Nyob zoo os, hnub no ces wb niam txiv tuaj pem kuv niam tais lawm na, es wb yuav mus xauj lawv lub tshav peb caug ib pliag, es peb hnav tau zoo li no xwb os cov phooj ywg, yeej caum wb ob niam txiv mus. Koj hnav qhob dluag tsheb koj mus dab tsi os? Kuv hnav ib pliag kuv mus xauj lawv lub tshav pob ib pliag xwb os. Es koj yuav mus dhia pob no los? Kuv mus xauj lawv lub pob tsiab peb caug ib zaug xwb na. Yog ib tug txhais nkauj ntsuab na. Es mej yuav mus ua tsi mej ua zam tshiab tshiab ko? Nyob zoo, ntawm no yog kuv tus niam hluas na, twb yog wb kho, wb yuav mus xauj lawv lub tshav pob xwb os. Es tus pem koj yog tus niam hluas no ka? Yog tus no kuv tus niam hluas ntawm na. Es puas tau muaj txiv na? Tsis tau muaj. Txab txab xwb tsis tau muaj, yog leej twg nyiam no ces hu tau, hu tau na. Tsis tau no mej xauj, mej nyiam mej tuaj yuav coj mus ua poj niam kuj tau lawm. Tus cas taug koj, tus koj puas tau muaj? Tus no tsis tau muaj. Mej xauj nyiam tsuav, tuaj nrhiav nej tuaj noog nyob rau pem lub zos Nab Xaj ne. Kuv twb muaj lawm tshuav kuv tus no xwb na, nej leej twg nyiam no ces hu tau tuaj rau. Mej npaj tau puas? Tau thiab, peb ke mus tim tshav pob na. Npaj tau ces yuav mus lauj. Nyob zoo, peb tuaj xauj lawv cov me ntxhais pem no, qhia peb caug pem Nab Xaj, lawv lub zos pem Nab Xaj lom zem kawg li os. Cov tub ntxhais hluas ces tim tab tom laim pob tod. Ntawm no yog lawv lub tshav ntas npoov, no yog lawv lub kiab, lawv muas dej muas khoom kab zib tej os. Mej mus dab tsi cov me ntxhais? Mej mus dab tsi? Mej mus ib si xwb os. Ib sim tso nrog koj mam los tsev os.